Ngam solo also talo nampin ab nyokam si nga nampin pa kol ab doho bul, ab serbi bul, ab togur bul, ab nyod bul kin le tiagon Itanagar don ba. Oke, oglo oglo nampin pamsa pamsa peace tana belo amba lo mane, in short to nyi nge muij do talo mane matre toko nge roho do denal muij de nae. O si ngul pengko si liha nge yua nge eigo ngul nyelame licha nge do do. Ham nyi nge mupa jimap talo bosti el kam oto toko bosti el nyi nge benj do gap si nga nampin pa e. Ngam so der buma so jakam nga abek abe ogu nge so ge lempa. Sulyum nule ngam so sulyum ge meod so talo nampin sam lek ta mupa ged kol du ne. Upum uju paja ruya bonga nul gesun i. Dema rema bonga rom nul gesun i. Og maya tain orpa ko doma pel. Orpa tolo bude polo duha tolo ora nyicha nyicha gecha do i. Ogab so berm sam tosup kayap do muja kam nyuru tuha ko doma. Kene kapa ma muja kam inyi tuchi ko doma i. O sulyum so golu jin bo timam first of all Paya Lincho TNCC committee ngam halail. Ho lagabe pasil paden nga achin ach lalin no All Talo Welfare Organization ge chairman be dolail solo nag ke hobum lo nag leadership andaro hut bosor sija go kuma him anyo ge tachai kunum atbo atbo al nae. Ono solo nanggop atbo ngam anya jab maintain malai nga ebu nge no harabe as a fatherly figure of the village. No ekta village atbo al bembanyo ngul mele mane entire ngul talo lodum loko rumlen yaha jiman ngulu entire talo ngam kobarap modo ho talo ge no president he kubonyo achino mele ge ab nisna ase i. Hogab na ge ekta dynamic leadership ho solo nanggop ngulu talo nge peace and tranquility ngam maintain modo progressive way ho solido ngulu talo nampin si bem nyoka ngulu Nyishi samajo not only in this district but particularly in the around the Nyishi community ngulu talo nampin si ekta reputed bo nampin pa. Oke ngulu talo nampin am ekta discipline bo, hard working bo, dedicated bo. Hoge most mane advance bo nampin ho count maden nai ngulu Nyishi samajo. Hoga ba achi nam kam Paya Lincho no sulyum ge meod so ngunye abu bar ngunye si ngo kajo gari ba chajo telbeng kinden 17, 18 bosor pak de ngo talo so lepa dalu kumana me. Hab lilai sulyum so kere means de kapa de modak isore jijpa. Hogab nga abu ngam ach lalin nam kam ngo pa terka ma ngam pa den Paya Lincho. Hal bempel. Hoge hut go so nga ge talo so nga ab tulunge. Ngo achel ben ram ab sipaya al ya bengkin duko e. Nga ab kapa dokma ach kapa nga imi nge nga hin loda so ge nga ab tatam ge, ab tanya ge, ab tara ge, ab bat ge nule mya popo kine i. Nule si hara nga ab ach abere doden, nga ach sipai no dodo, ache kapa dok maja kam kapa ge, ko nga kam tupe, nga bore enyom go dod nepe, ebu nge lej don kun, ebu nge leli don kun, o nule ayab dod nepe hel ngo muju do e. Hoke, hut goso nga abe tatam no kam hapa Paya Lincho namunye Yajali school bolo pore bam dongo emi nam bes be hatel papa nga hacha ke inam e. Nora nga papa nge dopa Paya Lincho. Hoge nga ge mele ngam nga ebu ngam eke nyodo hoya ja kam toso nyodo tis nga ber mam hoya lail dol ech hopa tamacho halail sata kala lai sata rej bonge. O ngo lepia boso chapul gas do malin, chapul do ma bli do nga ber me mul jota rej bonge, nga ebu nge, nga abe blin bo, nga ach kamin, nam ngo pater kama ngam paden, nam sulyum so so kapali kam ber msitel ngo. Are achin ngo yuma ma pana mabsi kapagai ko mud nek e. Ach no, so entire Talo village so no mele ngam senior most elder e, no harabe ekdom sija nanggup no achu ya papa. Ach no na ke daden na secret tam ngulam bengkin tu. Me nga ebu nge si district sports officer e. Me harabe ngulam kere laila nyin hal nga lagab haba bo nyin tulunga. Nule kam mele nga hang hoge thankful feel mat bakai. Ebu aha jange si ure lai dore jiname hai sobse dangor blessing do. Hog lagabe nga ebu nge astaya no ngunye tu hogal bentali kun i. O kajin hongo ho point to hatan. Ngunye ded luham astaya ngunye duh kosto ngam. Astaya la nga aja bunye. Astaya nga gab ebu lo dado. O mug nyeme harabe nga dun lo dado. Ho gabe ngam hoj o ngam hobiap o ngam ded lu ham nam lo kano enger embin depa ma lima cho melai duh kosto ngam ngam keli tada bong nga astaya. No ra sija nanggup kapal Nepali bura bia litel do he likam. Nam ngo achup hemp do kapalai lai. Aya nga imi nga ra entin musu do do mel ngo hemp do. Oke ko turov. Ut go nga den ajin Atamis. Oke nga ge babi nge onya. O nulam purangam mulengam kapale olo olo echup ado dot kul ngo. Si enyi agam mele pejap pejap tukul an tulu. Eminam benji ma kader ma. Kajo gari bolongo bel chanam so an aha uh terpa kapanyo kaj ala gabe khapta ma choli. Uh terpa suyum gap seker pa lail bol duk so lema nyo al badel na. Kapale khap nyo ngora khap je al tel kaj khamin gata yel e. Ho gap melengam nulam suyum ge myot so kere mudup kapa mudup jinam si nga gap sobse dangor blessing do. Jiman nga ga entire all the GBs of Talo e. Ngul ga tinta sija anchal samiti nga mahagan ko ba. Munyi kinyi ngul ga anchal samiti dot ko tinta anchal samiti ngul ga segment do pa more. Ho tinta anchal samiti ga jiman GB nga doden respectable GBs. Ho ga hit go kajo achik benam have GPC and GPMs of this complete Talo village e. Nulam mulengam ngo eminam akin akin bema jakam paya lincho hal paden. Suyum ge mod si ngule nyokum an ak doma nyokam ngule so si kere de mod ak pai dema si muka kere de mod ak pai nam si achup hem panul mulengam soso ak eny hej kichman bonge dos jakam ale ho nule hit go so hej pan ham nulam ngo paya lincho pa do i. Hoke nga ge Talo nampin si. Nyi ge sechalo, nya ko ge sechalo, liji ngakam doden, liha ngakam doden. Toko yadeng ngo, nga secha nge alman nena e. Sija sui ogup li ko ya badi cheng kuma. Nga secha nge almanen, hab jakam, ngo nya ko nge ate limuram lipela, ngo limuram litnem hal, accept malai mudur bo ham Isora kam Bible be ma pam madne ke do e. Hogap ngo liji liha nge doja kam, nga ko nge, nga ma be nga lyo nge, togur sar no kam hado nam kam ngo e, happy nyokum, paya lincho, no sulyum so so doru jinam ngo achum hemp do e. Nga ge ate, liha taje ra no dod ne ke e. Nga ge aye liha yanyam liha yaje nule dod ne ke. Ho ngo nul gap ko nge enyi go, Dony la Riny bunyi ge ane blitel solo nanggup. Suraj la Rasmi bunyi ge ane blitel. Ngo gida ge to toko sitelal emina tapa sujakam. Liha ngam nam ngo elya mara ogu ngam. Moku tapam ngo hara. Kuling jitel dos den ke e. Hogap nule ngam kajo bent ba. Henji ma lai kam dupa ko do ma. O her do lai kam bopa ko do ma. Piupa tolo hokur tagli e. O mubo apt lo nule atera medical ba adab li tali e. Hoga mule tu ko tu pe means til nga liha Talo liha imi kam nulam. So akin enyi go heru jip nyo paya lincho hej man bo nga ja kam kaj aram. Nga Talo lepu hat so nga ge. Ye jale so agam gang bemp namam nul tesi tamil tapali nyo. Nulam ngo mur sa ardoj mad nela e. Liji nga kam nga ge su, liha nga kam nga ge so e. Hogap ngo ham so hel apel nulam melengam ngo. So ngo hemp al do achum hemp do. Hoga so nga ge jiman so ge kajo ge. Talo Collegian team. Nuluk na so namam katul ngo achum hemp neba. Ko torop nule ogo bin alub eb jakap alub lila den yongo hange medo e. Paya lincho hind alub na soru jigam gabe. Hoge so ge football player tulu. Nule solo football kick off mat bakal. Program ak aftel go manyo kam. Ngo atas itel ngo so hapa dub kam mod pai mase kam scho e. Nuluk so kick off program sam mat bakal bengam gav. Ngo si chadub modam pai pa. Hogap nga football player tulu nga. Nulam kam ngo. Ego paya lincho hal paden, hal patel nulam ngo wish jiden, hiye hiye team jakam competition dun bonge, aya alba nule harabe mane, yulus china hanya ra do tama be healthy way o, celebration am celebration festival am, nguluk festival hisabo celebration am aya al friendly, ekdom fairly football am kam dubam tekel ngo i, best wishes jido, game o tu, Jit tala hare result e ekta gune team e jiti tai ekta gune hari tai e. Hoga be jit tala hare ak dos tai ne. O kintu jo khiladi maidan mein jakar ke game ko face kar sakta hai, wahi sachcha khiladi hota hai. हार और जीत वो किस्मत का ऊपर होता है। चाहे जितना अच्छा प्लेयर होने से भी अगर उसका किस्मत में नहीं है, तो उसको हार का चेहरा देखना पड़ता है। Ho gab nulam paya lincho and best wishes. Hal bempel nga lagab haba bo. Hut go nga ge State President Sir Achi Likha Tagu ji. Nam go pater kama ngam paden soso ngam no. Babi era sija nanggo ko enyik Suraj bunyi Rasmi bunyi dayab no era ben lai ngam. Ngo nudu naha ko ma jakam nyoga ga akar lias jakam nga ku ngano babi nga halara ngam. Nga babi ngam nga ku bor ber anam ngo harabe. Kana mam tatalin halai solo no nga lagab. Daba tel no state president selai le. Ngam no leba jin bo Achi Tagu nam paya lincho. Hal ngo padne. Hog lagab harabe nga lagab haba bo Kurung Kumey district tologe. Lower Subansiri district kam talo nampi nam toko sitel ge an abnyo kam katalin hal belail. Anyi Rima no soso haba pa nam kam ngo paya lincho. Hog lagabe Pakke Kessang district olo ge harabe len laila. Lower Subansiri nge ngule Pakke Kessang nge pura nam neng he sitel beli jumpa so mege ko beg an abeg diri la pak talo nampi ne ogu beli dio lai kata nekal haba bo bor tok tab kemder i President Pakke Kessang paya lincho. Hok na lagabe leke doden nga ge nyiny orume me Kurung Kumey district tologe Nyopin Sangram constituency tologe Madam Kipa Champa nam kam ngo paya lincho hal paden. Hoge nga ge Madam pot ja ajin pot ja hinam pot ja bo Madam aloke Kamleshwari Tayam ji nam ngo pater kama ngam paden kelo Pakke Kessang ngam lampia udu bo ngam gari am datum tel rohai lail achin dama bonyo upe muram kal e. Local porong khuj tel achin ngam achib lugu chalin dub hoj nang hogab ngo achib hemplai no sulum ngulu nyo kam kata na kal bentel ngo habau jigam gab nam kam paya lincho hal paden. Hoge ngag berme Papung Bio Natung nagab tungu warde do kuma e. East Kameng district olo ngam golin lail ngo hender kapur kuma chapol melengam chape chase dukub ej melengam so pusu pura tadkub nyinga topum yorup piaden heb olo hedek 7-8 hajar nyinga ground olo dalin laila. Toko sitel na ke nunga ke toko sitel na blessing jita na kal belail. Ham de hab no ngam program organize mage lai nga bermeno. Het lo dago nuluk anyangam ane East Kameng anyangam ngam. So talo lepe hati so toko nyem ko ngam nuluk du nam nuluk ko ngam ol. Het go blessing and love am no ngam jij pa e. Hoga bermam paya lincho Papung Bio Natung Madam. No solo ngulu nyo kam katan kal hapa. No di hang urang mud kude. Inya si ok boyo nyi nga charin charum godop nam no hab me kam sut kolo e. Si kajo abu ahang bengkin gan ba, committee ga chairman e bengkin gan ba, ngulu nyi nga nyeda un bayo ke nyem bota bana e. Nyem bota ba e kam mane program me si mane ko inside pade. Ada gone si ki so ga sports activity ngam ki ko program suru dub lage hal doj pa. O nyeda nga kam ho same day totol do tan haliye to chencho ji mamol e. Hab uma nyo kam nga nampin si kam nyi nge mane ekdom e. Salin lama de dos den ngo ate channel dos den e. Hoga ba nula melengam hawa jin bongam paya lincho hal papel. Ngo ko nge Tana Tebi nam ngo emin bempa ji mano lich lit kuch kot nyol dorbu olo ge e. Hara gebo lai si ngam chaba ji pa paya lincho. Hal bempel ngo si football kam durap jita ji. Ai go ngo hokja bench dok mango bende bende ben lai kul e. Geda gete bere ngam gode gode gok ne ngo mane toko nyinge nule mega me ngule talo aro si toko nge doden Yachuli aro doden Yazali aro doden hoge so pis tana olo belo ambam sali poru korle aro toko nge dit aro doden nyelam aro saya aro dem aro doden mema be. Toko ngam dod ne kal pura world ge me pe recording nge un kun la e. He nyo kam toko si tele kal nyi ak una bolo karam taham tel na. Nyem ak bolo ke tep bu dun bere bengker lej tel na e. A nyo kam si mane world si toko jati ngerup dod la nyi el na e. Recognition ne un kun. He tu bia ho emine u ma e. Nga mote 100 years hokam ngulu toko eminam hut olo nanggub register world level olo register madub jodi ngo success dub olo ngo ponchai panyo ngo atam achup proud feel mado e. Kele nga toko ngam docho choker lail emin tapama, yocho yoker lail emin tapama, ngulu toko nge si ekta albo sincere citizen beli lail, conscious bo citizen beli lail, Arunachal Pradesh hel nyok ak emin ak state ak dodo. Ho state India country ge ura si toko nyi nge doden hel pura gidang world level, international level e chen ba e. Hogab nule ngule achu proud feel male ngul ate atam na e. Hog das doma jakam ngul Rajput e suma mumin gadel, mut sala gadel nga toko nge hem palup so ngule suyum gam e. Micha go gangkin gam go benja kam ngule tabam lai dot ju. Hel bempel ngo otu chochib nga ach bat hoglo lien kun so lie doi lie kumai. Talo. Oh, ach bat ya nyeda malik chan ba e. Talo nyokum sam ngotu nyokum am ngul hog gab manai den, nyokum ngul Nyishi gab hog neke dorkar den ham nule him anyo ga tacha lai kol nyekam nangum sija tal do takne taya taha pakude. Ngulu nyokum am mane ham ngo ho topic ho haram i. Ngulu nyokum am manai nalai nule kol so nulu ke nga ebu turu ab tulu nulu secha ho Talo Jora mai combine nyokum manai nem kali. Hab lilai lin bong la so gub lilai nyokum am opa ne mede nana. O opa likun nyokum di pangtil don mekal nguru bok chempa ma apa ama so secha o. Ke 2008 o so dot gale. Ach bat la ach chang i. Nule benga me kuch ngul Talo nge nyokum lo sorap tuk jekal na. Osi aha tulu nge nyokum sokram ke ngule pura gorja nyi blit kul gorja nge ngulu nyokum am lik yo jade kai kam ngo bengam. Gorja ngam ngule lidub lage, ngule isoram muju dub lage, ngule isoram sege dub lage, ngulu isoro ke mane blessing am na dub lage, ngul nyimur kam am lima dub gorja ngam ngule melenge mani suja kam, atek nguluk ab tenyik lij majam ngule sija atek mane lij ujam culture am ngule dog kuma banyo kam kuyum koram nguluk soge lij uje mane extinct hoi jabo. Extinct hoi gole ki hobo nguluk ko nge otam otam sese nge chempa kuram i. Chempa kuma blik banyo nyokum war dam kam tachin ma blik nyo alram. Ho nyoku ji ngulu Talo nge nyokum am holo ngule lek ta revive madrasa hal i. Ngo nga ge nyega nge nga nule ab dodum hado me emine likha dodum i. Ngunye a politics quarter do ba so hutunyo. Ach bat la ach chang bule bengam kuj kuj ngule Talo nyokum masake berem sitel no. Sab lo dork jila to yatel. Unna o moyo ta sab dame ach bosta pe na e. Osta tel repal datel anham di ngo jida ma ba aya ko jila telang sina e. Doma jakam ukur pyar lai jida ma ba one ke ne. Ke nyo kam ngo sab lo dork jida tan ho nule ke so se ke football logo volleyball ke ngam prize am ngo matan hetunyo. Ma he kape medal ego uma sudan la amrup no reda tike da ke ni. Hal bentel nyo ke am jakam reda sahab ne lilai ngule mane exact nitu ko yu chema aha tulung micha go ngul ga religion dormo ga la ho ga culture ga bicho i confuse tel posi pe kam. Ngule i mo nge cholo nui nura bane ben bera bane ke itu mate jab ne. Ngo 2008 to Talo nyokum am nulam so hem palap somin gas pe kunom i. Hab somin ga pekul ngo ara ho ben make nule aram ye ye committee nge lise lise li kuja kam. Ngo 2008 ga nyokum ho ngo sab dork paj pa nyokam. Nai nam kam nule li nyongam mupa li nyokam. Nga do ko committee nge hej li nyong ora dork jitana lahat gale. 2009 anyi ga nyokum ho. Nga ko nge ke tabia chobin map chobin bule i committee lipe na chobin sar bule. Bule ngo mop tu do hutu nyongam oyum gulora gele bane. Muino munyi kenyi ke munyi sab dork nora Talo nge nyokum pap nyo jit linel no nehuak ap ganan. Ham taka tab lagai ne matel. Sab dama ud go chad ko hutu nyo. Ma ku gup chema mek chad ku de telo nyo sab dork dam nada layo nyo nul pal dabam tahal ngo. Jis tuk no mut go jit kuno mender kumak iye. Jiga ma 2009 gam rub ngo jimin gas tenam. Hoka 10, 11, 12 boga ngam bempa kuma. Ngam bempa kuma likun ngo kam nudu naha kuma be pakam ragam bagi epa tel doi kam ale bule hempu manai la lid nyo al solo mul na e. Hab ngo kotu ka asal ka kuna me ene nga Talo nge Golden Jubilee mule nge manai gan kuba e. Golden Jubilee nge manai lai kula hoga hem phenyir ka kuna me ngulu Talo nyokum me koror ho budget e soli lai ud kun la nyi e. Suru tu ngul 1 lakh ada doma birap pa moje. Hab lina me achib mane hike tukul progressive way ud kul ngo achib hem pul do pa ah. Leg makam leg ngo dema rema suja kam ewu tulunge bor tulunge a berem si telin duin durap dulai ngule nyokum am mebe choj ne meleg di me pasul lo mul nae. Hab ngo ene hang ureng ate hem pusil hem pul do pa. Hoga solo si nga ko nge mekeno chairman sahab selail nyokum committee ga nule ngam mepa lail solo no so hara ngulu pengko so leg tahat kubkal go nam situ. Achum hem pako age o ye ye committee nga doknum ngam go pa ku malin e ngo nyo kam hapa yak ma qualified yak ma mul e. Heb mul do tatnum. O makuno solo gon bo nga kam nyokum datu tuj heb sa utu datu sa tu tuj hal go ma ba. Nin at ak jab hilail chief guest jasil ha tekul kam unnah ngo mulana e. Chief guest am dusra dusra program ho tu ebul ebul political events ho ba social events ho chief guest am state level bolo jakam national level olo jakam ngo sipa do ham ngo danggor mema do kintu ngulu Talo soga chief guest sunam si achup danggor ajna e. He banyo hok gav ngulu Talo so mane bahar nyingam chief guest paila madan na ngulu si at ge rule dod mo e. Main event am nyokum am matre ngulu Talo officer ate mane turn by turn ate hase hase seniority basis ho chief guest am godu bal resolution amal appa moye. Ho pengko songo mod aksulyum si 5-10 minute ga bole bi nupe par chief guest pa nam si ut go koi do e. Achu emp do. So chief guest title sam easily paila manam title lej moye. O officer kam tu kine atuk tarne uch matab erbe map do Bhagwan don pole Isor abe saat jima likun at tarn uch matab kam tu kin sipe pan bong kam do tali ke. Heb ma e. Hoga ber manyo ko chaya ngam ngam solo nga an abeg lepu hat so so si chief guest tek nin atep aksut kal jinam sam. Ai loda go ngo hemp dora lek tapater kama ngam nulam committee ngam pad nena e. Hal bentul ngo nulam melengam nyokum gab ekdom very happy and prosperous nyokum am wish mado. Hog lagab harabe ngo heb mudo. Hadi bo din osi harabe enye nye ham nule ara hotam hotam generation to generation nguluk ate culture am preserve maya ka e. Ate culture am ko sese sese sun bonga preserve maya ka. Ngulu nyokum lij majam lit ju. Hali geda lo ui kam na e number 1 hal teh dena. Hali geda teh nama na emine hok ne ke madam ai kam ngo toko si tel ai kam. No hoglo nyok ke ai kam ngo Arunachal Pradesh tolo nyok tolo ga ke ai kam. Nul ge festival hoge yel number 1 teh de first of all na e. Nuluk festival hoge ye teh ye kam ngo mane nyokum apa. Ho nyokum ai kam he nyokum state ge festival ye hai ko kam. Ngo benga ma state ge festival ma ngul ge community ge festival e. Ngule Abotani clan ge Nyishi tribe ge ngule largest mane major, ngule major ekta tribal community ngule largest tribe hoge Nyishi community ge festival e nyokum hal hara ngul at gam bolo identity ngam bengkin dubli do. O identity nga do kuma binyo uha ku nyo kuyum koram ko nga ngulu ko ge ko nga sese se me sun bo nga cheng kuram i. Ho gap mane ngulu identity ngam hara nule ekdom solo linam si hara preserve magdel continuity hara ug tebka hal ngo nulam hara ba ngo ekta request appeal am tep jolail ho ngo hal bendo ngul ge suyum ge do kumbo nga ge antulu bor tulu time am ngo kaka kaka lai beru sam bos bos lai bendo bli do football durap sanam doj do moy e. Nga kajo bent ba gangkin chini first introduction o bent ba liji lihang nga ge uglu hase chang alma nendon kun e. Hab lipe kul solo ngo nga ge sui de nga ge life nyem ko nga ngule 40 plus likun sui lik nga nye henge babi ona bera nyijir takatel do do e. Babi ngunye mane hogala beli babi ngunye tene o eminana tene pab e pab labo e. Tene pab kordu nama ngunye gich gero an ko ngunye apoli nyok tolo. Kor dujo dujo lai ngunye deba son bonga nga babi era evergreen nyijir tel ba dodek iye. Ba kato nga ane nga achi tubi ge nyeme nga babi paya lincho no kam sulyum sodori do. Heb lilail ngo nga emine nule mele nga chempa ab tatam ngam tatam la yanam bunyik pengko len ko an yanam palin tolo kera dadi tasar nyeme blitul. Mu bule aya nyeme blitul tol do lai ngam tol ko bu gam gav. Ngo aya ya ngam achup kala delak. Ho aya daya ya blit kul na iso ngulu atik nga ach abur ya ngam abu bor ya ngam ngo kachin change tel nasi nga ach gol change tel exactly ogu ngam change chempu ma i. Nga ge ajine setam ajine i menya i no kam si dos do paya lincho ngo si akin akin ke di higli na e kajo ayam kader mana. Heb lina ma ho ke di ke le mupa na ma emi nam be pa thai na la e. Heb lina ma mane Ngam ake toko yadang hal Nyishi o emin minamam yadang emin nyijo nyo kajo beng den. Nyokum am ngule mengo pel topa nyo solo nyokum tachin koram e. Heb kalam yadang emin am bengo pe kol opa lai kol sitel le yi emin baat kol sija geda gete toko sitel toko sitel hal nyi nga ak eng tapano kuba moy e. O document se kam pura sitel hal doi ku kam buluk nga olo nyi tulu nga East Kameng olo nga ebu ak benam Aadhaar card hak map Aadhaar card nam e. Aadhaar card kam toko sitel hal doj duko e. O driving license kam toko sitel doj do. O 10, 12 pass certificate kam toko sitel hal doj do. Gab sitel hal emine ud ko e. Hoga ba solo toko sitel si hogub lilail solo hud geda gete. Una ba ke telephone 1 second kam rest ma punam tep tolo pune hada bayo. O hok bens jago mel narap tolo. Sital didi aap kaha gayab ho gaya hai, an boro ho e. Nam media ba kapa kumala, nam tapa kumala, na awaj am tene dukkel na. No Gloria tel kajorob si gari so charge tak ba. Sai popo pune hada ak narap da nam cheng kuma da, ak narap da nam cheng kuma. Ongo la so nyer terpil og mak bunga e ya sam mane tukura tukura mat kul nam neng hol ponchai jika ko biyo e. Meleh nge mane ngame lage el benam so toko sitel si solo ngo tapa den nyokam. Kajo nga ebu teropam acub ler bne don pol au bler chagat ba nul toko nge Rajput la nulu eminam international level e ngo yu chaji penam hanam si. Sitel ngag nehe alma nehe bench loda bengam gabak i emine ech loda au chan kunna. Nehe bench mane ngo bemuram bemado. Ngo hosangam kapanamam ngo ate kam nga limuram kam ngo emme mado. Nyinge limur pel tugun, ne ker kerdam bane, li ker kerdam bane, ngo limur jimah, ngo bemur jimah had ne moy e. Ngo di hag suma bo nyeme. Ngo limur panyo, ngo limur loda jipekal, ngo clear cut stand mado. Hoga ngo ate limur maj kam ngo limur ma. Nyiga limuram ngo kemeram, nyiga bemuram ngo temeram. Teme ko jaga ak donyo, side jik jaga donyo, understanding ho side jido. Ham kam ngo mane opportunity ngam jido. Ha, ate bemur pel kam meder soncho e, limur pel kam hender soncho medo. Kintu hab lima ba bar bar repeatedly same thing am repeat mal doi kam. Ho ngo taram karam halail, ngak solo, yolu si sijaga yolu kuma, kolga nulu nampin so, nule ngam, ngulu ho Anchal Samiti member do ko ngul 14 ta na 15 ta Anchal Samiti member do pa moye. Ho dot ko ho moyo him anyu u adar upper mache ma age kam ekdom tender age ko anyu go do ja kam ko ngam kam henchin ma tab ene ene bu nam chema ko ngam bup moye. O bu ho ko ke ZPM pulpa ma da chenram pa de o moyo na ZPM contest ma do moyo na e. ZPM ge pulpo me hone ke sure. Hoge role hog ne ke sure, responsibility nge hog ne ke, power and function hog ne ke, ham kam chenram. Unam nyi ngam ne ur kotel be ur kotel ZPM contest makar sul e. Hab lila el politics am, ngo life o politics litalin hal ngo yuma go kam maj manam e. Life o politics litan hal yuma ma manam him anyo cucu kap mane por leh mate la jene tene life ayap sus lilo mel. Simple way o life am ngo carry mal un bonge. Ho im anyo chochin liolin tel jerle lal politics ak mane half boil anda na e. Anda ngam pura kam paki ma pura paki lin omelette hado, hoge humnu lin full boil hado bolo pus manyanam habna. Half boil politics sora blail nga life ge career e political entry nga na e. Hab lila il hoge last ho ZPM am sundar se testi ja hari pe kul e. Hoge mane political party nge state women president jira blai kol hikai kara blai kol lijo lio. Side by side nga atuk personal life pe degrade hote giya. Degrade hote giya mane Nyishi agam am nule tala sudlo. Ngo Nyishi agam am kam ngulu atuk Nyishi agam am benchin kumana tolo bolo district ahuk Nyishi agam am beo benchol bent kul na e. Ho yab let yagun sepa dal yab yanga ne henge jerd kun na e. Hab litel ngam bich bich o mane Hindi English e lenja kam nule nga an tulu ab tulu tomuri ayo na e. Hab tadin guf tatu bana tadin tabag del. Hab lib ne ngo side by side o political career e upgrade hote giya. Mera personal life degrade hote giya, but political career update hote giya. Though I was not properly active in the electoral politics, but then I was always there behind the curtain as a administrative political party hona e. Hab dolai chota mota political party hoga starting malail, Nationalist Congress Party hoga ngo ticket na lail, ZPM hari pekul, Nationalist Congress Party ga state women president sila yukla, hoga ngo last to Trinamool Congress Party, Mamta Didi ga party ho ngo state bolo ngo general state president kam sepak e. MLA nga kam pass ta go jitai lail 2009 election o anipa. Kintu ho MLA pass ta 4 bosor godo pe ko la so Congress ke nya nuk na nai. Hetu ngul Arunachal si nature as mole. जो भी पार्टी में सिर्फ landing ground बनाएगा, उसका बाद इलेक्शन जीतने का बाद तो भागना ही है। Party in the ruling कौन है, वहां जाना ही है, एडजस्ट करना ही है। Hab libne, nga MLA nga sari jon gone kero tukul MLA chirkin gongo, bagap til dodu bongam, durum dui bem nyo lyob hoi, kintu mengam hodai berma bonti nga hagam gab ngo Achi Kamin aden, Kokai Nyih Kamin, honorable former MLA. Nyih Kamin, Kokai Kamin ngam bonti bonti na MLA chirkin hamso, botu le nguin kuj PPA malaje kali. Me PPA president am paitel na state bolona. Honga MLA ngo taj matel MLA ngam me do chole go olai kul PPA ma chotukul. Ngam yo chuli oso jat nampin oso sibin sol don bongam. Ach puna nana, jila ngam maya bo amna e, role palaka nam e. Ach puna abne, dun ai ke iya tel aya, acha please most welcome hat beke hutunyo kam na. Thik hai. Hab lila el, Ach Kamin gola el PPA ho kam ug pa e. Hab litur pe kul ngo mane political party nga nga gab hoi jima ngo, imi aja bakam nudu na hama politics kam ngo limyo de ma mela e kul. Eke kune ludum tukul don bonge, social work kam lidin lo dango eje sitali sapo lidin am list tain halail. Bule Arunachal Against Corruption Forum malai lapya udu likam ngo kajo bent ba ngo achu hang si chula nyama bo nyi pato. O imo nge beb udo nyo ngo kam jarba jarla is amlo jitane melai be lyole bonge. Lyopo palai den u hebe lyole tukul ngam lapya udu mutel bor tur gone chokur e tur gone be positil doi kam ujo uyo ulai kul solo ngo kajo bent ba international level nango eminam macha so. Abu bor an ab tulu te herab lail, olo West Siang olo ge herab lail, Lower Siang oso helail, Lepara da helail, si yomi helail. Ke sital didi kuch no politics o adat, no MP cha adat, hal bule ngam, achub ngam gol doi kam, ajin gol doi kam. Ngo toka paisa do ya ma, sun ge nan do ma, dan tu nan do ma, hugub litanin le hat gale. Ham mudu yo isore kas li chongule, public register li chongule ya nam toka utai lai jitanak na QR code am potai tekel korab korab lai e. Baru aku we matap durab galai kul solo. Likne likne liga kuna ngo si perge tukul nulu ko si nulu dun si nulu berm si ngali ha ko turup nulu nyehu demare ma bo si ngo solo. So Lok Sabha 2024 so eje official candidate hisab ngo stand maj pakon lai. Ko ga ba ngo nulam hab mudo nga ko tulunge. Ngo nulu nyehu ngo yadeng ngo almas jakam na bore Suraj dode nala berme Rasmi dode nala e. Suraj ne mugdel Rasmi ne mugdel Rasmi ane bo hab mugdel no hara ngam aha nge doja kam aha ngam lang bolor hapel ko nge palo norum ha palanyi he kapa hegli. O ko nge togur nule ngam hara mula gadel nule kol ga atar terokin bongo so ataram terya kelango sehin agamam nulam liha gedam jango beng geden la e. Nga anam da nam liha nge nga ate taje nga ate taha e, nga ate serbian ngo tapa ko nama do kuma had ko e. Hab ja kam hie si ja dose do mel do den. Ho ate tugu no donen nyole lup, nyole luder ma, ke bonge mane enyi har lipur gan bo nyole kamin no donen e. Oke nyol lo dang ko enyi ga abe dodum no dojnen nule ra kagdel ataram teryakel ngo si talo lepe hat si solo. Beng den la e. Hal bempel, ho nga ge abu torpe ach torpe ach taya ach sipai ach lalin. Nule pura hara be kajo bent ba. Ach rikam muglo unen nga ab rikam kapa mala. Oh, nga abe ach rikam meg aha pak de i. Ho gam nulam ngo melengam ego mod najram bole singam, ke bol durap senge godu jitku. Ngo gangkin chinyi bena masi 2024 so Lok Sabha si 7 lakh population so toko sitel ngo first time sinyi ngo ekta den ko hisapo nyem ko hisapo entire Arunachal am represent malai 7 lakh nying am represent malai MP candidate ba ngo ta ajden la. Nule nam so nying nule abam ya dengkul demare manen bench bianen lich lianen o aha nyeram opa tel ke dara bede nam neng halal sapam ya tekel i. Ngo ego beram Nyokum ga by taking the opportunity of this Nyokum platform campaign nisna ngo nulam bih ko dinam nga family ngas mul ngo bih kos den la e. Asa ngam nyongo asa jaga ulai festival ga platform mo ulai ya bench ram la e. Ho ga ba ngo hal bem pekol nulam ngo bol ya sam ngule durap tok jo ego ben duram ngo hok bajma. Blo, beg bolo lipapa ak doden Nyokum committee nga chairman so so hato. Ene be nahu aro bemin sul kam putira ka hudeg, sundor sundor mane gift tam presentation am ngo ganyib gal ub nyo nongam kaj bemin tormin gam nyo alma bli kam tuto e. Ogap sam nule committee nga refreshment gam ngo suya geya masu heb jakam si ek toka go tula e, ei ma. 1 toka ngam tu tala sudnap mun e, 1 toka gote ke e. Hela e, hab machu. Ho nuluk asirbadam pratna ngam support tam mele nya ke ngam so geker lel jila election tel na nulam ngo gemyo de mala e, MLA election tel na gemyo de mala. Sengi gam nule so ge pu si bul ut mule district ni han bonga nuluk moromam asirbadam kata bahaj pan la e. Bule lang khabyo do manyo si ubal so uj di dema. Bul ge pek pa si jangulu nyi nge pelin pia. Ho chochin jonyen beri am bema bakal ngo melengam hom de ke e. Ke, thank you, paya lincho. Happy Nyokum to all of you.